بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, бусалба йижарий. Сарсабилу 4-чу январехь 2018-чу шарахь дӀакхайкхийна проект «Ненан мотт» олуш, оьрсийн маттахь «Спасение родного языка». ТӀаккха цу проектана тӀехӀоттам вара вайн бусалба ваша, Астрахьал Сарсабил филиалан куьйгалхо а волуш Расул. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь шуна ладугӀу аьтту хир бу проект хьакъехь дина долу белхаш. Тахана вай дистхилар вешан оцу Сарсабил масийтта бутт хьалха дӀакхайкхийна долу проект гонах ду, Дала мукъалахь. Шайн проект «Спасение родного языка» аьлла билгалйолуш ю и проект шайн оьрсийн маттахь. Вуьшта и вайн ненан мотт ларбар, и вайн ненан мотт баца байтар, цу гонах йолу проект яра и Сарсабило кхайкхинарг. Юха и кхайкхинчул тӀаьхьа шен дӀабоьдуш цу гонах болх бара, амма цхьана хоршачу и болх балалц, цхьа кхиам цу гонах хила балалц, цу гонах дист ца хуьлуш хан яьллера вай, амма и вай дист ца хуьлуш хан яларх шайн проект иза тесна йитина яцара, цу гонах шен дӀабоьдуш жигара болх бара, тахана и хӀума цхьа хоршачу даьлла, дан къамел хиларна вешан къамел до вай. Юха цхьа Делан къинхетамца шен вайнах хьалабина цу гонах вайнах ассоциаци шен нохчийн маттана сагатдеш, шен балуш болу болх беш хьайогӀуш хилла, цуьнан мел цхьа и хӀумаш дозарш, и къинхьегам шен совхалара терра, дӀабоьдуш бала юкъара, цо шен цхьа дӀахьош долу низамца оцу Сарсабилна цхьа дийца билгалдаккха хӀума нисделира вайна. Юха вайнах ассоциаци цо шен хьалабина дӀабоьдуш баллалца Зулай Хамидовни программа тӀехӀоттаделла, и цу тӀе, цу гонах болх беш в тестовом режиме сентябрь дина, и дӀахьош яра хӀара хӀокхуьнчу куьйша хӀора вайна хьалхарниг хӀара ду, шолгӀаниг ду, кхоалгӀаниг ду, хӀара кхо жайна ду. ХӀара кхо жайна кхарна тӀехь болх бечу хенахь билгалдаьлларг хӀун ду, хӀинца вайнах ассоциацис болх беш, в тестовом режиме кхаа жайнаца бераш дӀахьоьхуш, цунна тӀаьхьало дика йолуш, и цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума долуш, кхиаме хӀума долуш билгалдаккха, Сарсабилна цу юкъахь шен далуш долу, кхидӀа совнах деш долу дакъа а деш, вай нахана кхуза Европехь болу цу гонах некъ хьодо лууш йолуш, ткъа вайнах ассоциацис еш йолу тест, Сарсабил Австрин филиало гӀо а деш, беш болх бара иза. Цунах тӀаьхьало хир яц, иза пайде дац, иза дита дезаш хӀума ду алахь, тӀаккха дита а дитина кхиниг лаха дезаш хьал дара. Декабрь бутт кхаччалц, сентябрь дӀаболийна и болх, в тестовом режиме декабрь бутт чекхболуш, Страсбургехь вай цига головной центр, коьрта центр ду кху Сарсабил. Цигахь вовшах а кхетта, ткъа вайнаха бина болу болх, Сарсабил Австрия филиал цу чу хьаеана йолу отчетца, цигахь и хӀума довза а довзийтина, хьал иштта ду шуна, хӀара кхиам бу шуна, хӀара тӀаьхьало ю шуна хӀокху хӀуманна, хӀара вайн пайда бу шуна кху гонах аьлла, и билгалдаьккхича, Сарсабило дика ду и вайн тӀаккха. Вай маттана, вай ненан маттана и хӀума пайде далахь, вай тӀаккха цу тӀехь болх жигара боккхур бу аьлла, хӀара программа тӀе а лаьцна, дика хир ду аьлла, ялучу кепара сехьа яхлуш йолу, вай эца а эцна, кхуза ялуш йолу литература ду вай. Иза болх бан беза вай цу гонах аьлла, болх дӀа а болийна Москвара цу агӀор Зулай Хамидовни хӀара бина болу хӀара болх, Зелимха бохуш вай цхьана вашигахула накъостал а хуьлуш, цуьнгахула вай эцуш йолу, эца а эцна, яхлучуьнга сехьа а яьккхина, хӀума дина вай, и ваьш болх беш цхьа хан елира бакъдерг. ХӀинца Сарсабил вайнех нахана, вай ассоциацешна кховдо некъ бу хӀара Зулай Хамидовни программа, хӀара кхо жайна, кхо киншка. Иза вай Европехь йолуш ассоциацешка шаьш цхьа болх беш, шайн хьалабина хьабохуш болх болуш, шайн цхьа хьуьжар, класс хӀума йолуш долахь, аша цигахь хӀара программа дӀа а хьоьхуш, юкъаяьккхахь, кху гонах болх бахь, иза вайна пайде карийна шуна, иза вайна шен стом кхуьуш карийна шуна, берашца бечу болу балхаца, масала, дуьххьара жайна хьалаьцча, хӀара шен дуьххьара дуьйна цхьа элпаш тӀера дуьйна алфавит, масала, дуьххьара хьан диллина алфавит шен дешнашца. Юха цхьа юкъахь дешнаш дало сарралц хӀума доцуш, масала, декъа элпаш долуш алфавит, масала, йозанца алфавит муха ю билгалдолу. Юха суьрташ ду, оцу суьрташ дешнаш Ӏема, юха элпаш ду, шаьш элпаш дало, оцу элпаш бухахь, масала, дешнаш ду оцу элпаш, юха йозанца элп муха яздо билгалдолуш ду. И бохург ду, хӀокху цхьана жайнаца еша, язъяр цхьаьна тоьхна хьадолуш ду. Цу юкъахь тӀеӀемаш дешнаш ду. ТӀаккха оцу хӀуманца болх беш хьо шолгӀачу дакъана тӀе дехьаваьлча, цигахь хьалха алсам болх бан безаш, сурт кӀезиг долуш, йоза алсам долуш хӀума ду, еша а, язъя а Ӏемча, дешнаш Ӏемча, кху тӀехь болх бан, кхозлагӀа долу дакъана хьалха алсам йозанций, наггахь бен сурт доцуш, кӀоргера белхаш дан дезаш нислуш ду. И оцу хӀуманна тӀехь болх беш, вай ассоциаци дӀайолхахь, шайн шица беш болу балхана юкъара программа ягӀийтахь, хӀинца беш болу болх дукха хьолахь Къуръан Ӏамадар хуьлуш ду, Къуръан Ӏамадойла, гӀиллакх, гӀуллакх, кхин цхьа вовшахкхеташ, хан йоккхуш, и хӀума нислуш ду. Цу юкъа оцу Къуръан Ӏамош долу берашна юкъа хӀара вай дагӀуьйту хӀара нохчийн мотт Ӏамабар. Цунах тӀаьхьало чӀогӀа дика пайда хилла, хӀунда аьлча Къуръан Ӏамадар тӀехь сагатдеш, семо еш карадо вай дайша-наноша, вай берий. Нохчийн мотт цхьа шаьш Ӏемар бу, и шаьш цхьа керабоьрзур бу иза хан-заманца, ан бевлчхьана, баккхий хилчхьана бохуш тесна карадо вай. Амма иштта и ца хуьлий кхетта вай, и Къуръан Ӏамош долу берашна аша нохчийн мотт тӀеӀамабан болалахь, шайн низам далахь. Цигахь оцу дайшна-наношна кхаъ хуьлу цунах, Къуръан Ӏамадар тӀе совнах нохчийн мотт тӀекхийтий шайн берашна олий. Оцу шайн берашна самукъа долу, иза маттаца хӀокху нисделла жайна шайна хьалха вахьа а делина, иза тӀехь шайн болх байтича, церан самукъа долу, амма вайна зеделларг ду, и жайнаш цӀа дахьийтар пайде ца карийна, хӀунда аьлча цӀахь иштта белхаш ца до оцу бераша, цу тӀехь школе, кхеташ, цара мелла хан дӀаоьцуш. Оцу ассоциаци чохь шайн урок ечу хенахь оцу жайни тӀехь болх беш, цхьа хӀума цӀахь Ӏамадай цхьа хӀума луш далахь, йозанца хуьлийла, кхин хуьлийла, шен отдельно цхьана кехат тӀехь яза а дайтина, я копи яьккхина, копи дӀаяхьийтара, иза мелла маслаӀате пайде карадо вайна. Шайн жайнаш дӀадахьийтича, оццул дукха жайнаш вайгахь дац, тӀаккха уьш эзарнашкахь уьш вайна, уьш карадан меттиг вайна яц. Долуш долу жайнашца алсам пайда эца, жайнаш ассоциаци чохь диса а дуьсуш, тӀера болх цӀахь Ӏамо безаш болу болх, я схьаязбина, я копи яьккхина, дӀабаьхьна, иштта и болх бойтуш. Иза цунах кхиам хуьлуш гина вайна. Иштта тахана ассоциаци Сальсабилу кховдош болу некъ, и беш болу кхайкхам хӀун бу Европехь ассоциацешка, вайгахь долуш долу жайнаш аша цунах яьлла йолу харж, кху махка уьш сехьадогӀуш яьлла йолу харж аша меттахӀоттийчхьана, вайгахь долу жайнаш шуна дӀадохкуьйтур ду шуна. И харж меттахӀоттийна, кхин дӀадолчу хӀуманна дӀахьажо уьш ду вайн рицкъ. Ткъа вуьшта, оха тхаьш а заказ йина, тхаьш а сехьа йохур ма яра оха аьлла хеташ болчунна, nohchalla.com аьлла сайт тӀехь, Зелан хуьлу и сайт дӀахьош. Цу тӀехь жайнаш эцалуш, заказ йолуш хӀинццалц схьа хилла ду шуна. Цул совнаха онлайн нохчийн мотт урокаш ю шуна сайт тӀехь, шу связи йолуш хӀума дахь, шайн берашка онлайн нохчийн мотт Ӏамабайта йиш ю шу, хӀара жайнаш цигара хьаэца йиш ю шу. Вайн луъург ду, тахана хӀара нохчийн мотт, хӀокху вай ненан мотт, Сальсабил керахула ларбан безаш бу, хӀокху Сальсабил керахула гӀо дан дезаш ду кхунна аьлла кхетам бац вай, вай массара а дан дезаш ду иза. Сальсабил шен далуш долу дакъа ду цу юкъа дуьллуш дерг, ткъа массо а къомо, дерриг къомо, массо а вай наха са а гатдеш дӀа ца даьхча, дӀагӀур долуш хӀума дац. Цундела вайна де дац, и вайгахула жайна нахана кара кхочуьйла иза, я вайгахула доцуш кхечу агӀор кара кхочуьйла, коьртаниг хӀара жайнаш вай хьоьху, хӀунда аьлча кху чохь дукха пайда бу, хӀара кхо жайна Ӏамийна долу бер, кхо жайна кердизина долу бер, цунна нохчийн маттана сагатдан дезаш ца хуьлу вай. Вай и сингаттам муха бу, деа декъе декъ бу вай и сингаттам. Дуьххьарлерниг оцу маттахь еша хаар, шолгӀаниг язъян хаар, кхозлагӀниг хьадуьйцучух кхетар, доьалгӀаниг и дӀаала, хьайн ойла дӀаала хаар оцу маттахь. Керла алфавит хеза, ца еза, мотт цӀанбар, муха цӀанбар, иза специалисташ олу оьрсийн маттахь. Цара бан безаш болх бу, Зулаев санна йолу специалисташ, масала, цара бан безаш болх бу иза, пачхьалкхан тӀегӀан тӀехь лело дезаш хӀума ду иза. Сальсабил шен общественная организация ю иза, цо и мотт юкъара дӀа ца бовлуш, обиход юкъара эр ду вай, дӀа ца бовлуш, вай кегий наха вовшахкхетча и мотт бийца хууш вовшега, цу маттахь СМС язъян хууш, цӀахь болчерга марханаш къобалдан, масала, WhatsApp чухула нохчийн маттахь язъян хууш долуш, аладуьйш шаьш йохьуьйтучу хенахь нохчийн маттахь ала аьлла марханаш къобалдойла, я Дала тӀаьхье беркате дойла, я цхьа кхин хӀума тӀеӀоттаделахь цу гонах ала дезарг ала хууш долуш, шайга хьааьлларг хьааьллачунна жоп дала хууш долуш, масала, къамел дин, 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 Ӏадика йойла ала дезача, Ӏадика ала хуур ду царна, маршалла ло аьлча, маршалла ло дӀадала дезарг билгалдаккха хуур ду царна, шайга маршалла хьадаийта, Делан маршалла хуьлда аьлла, дуьхьал вистхила хуур ду царна, и хӀума ду вай дуьйцург. Шайн ослунга хьалаьцча вай вешан дин ду сагатдеш дерг, хӀунда аьлча вай маттахь, вай кегий чкъор вай дин хьоьхуш ца хилахь, кхечу маттахь хьоьхуш долу дино, оцу маттахь долуш долу Ӏадат кхин хӀума дацахь, юкъадаталло вай, я тилар далахь, оцу тилара а юкъадаталло вай. Оцу тӀера вай хӀара жайнаш вай хьеха хьоьху, хӀара некъ вай кховдо бо, вай нахе, вай ассоциацешка къаьстина. Юха тӀехь болх кадехала дӀабоьлхуш, шаддало лераш дӀадахча, кхин цхьа жайна ю, нохчийн туьйранаш аьлла ду хӀара. Кху тӀехь шарт тексташ ю, туьйранаш ду, доцца аьлча, мотт муха лело беза хууш, Ӏемаш ду хьуна иштта цхьа дика жайна ду, хӀара цкъачунна иштта цхьаъ-шиъ экземпляр бен хьаэцна яц вай, масална, тидаме лаца, хӀун ду хьажа. Амма кху чохь кхин шолгӀаниг хӀун ду, нохчийн маттахь долу туьйра оьрсийн маттахь уллехь гочдина, оьрсийн маттахь яздина хуьлуш ду. И оьрсийн маттахь еша хаар а шарахь долу нохчийн жайнаца. И бохург ду, 49 нохчийн элп Ӏамийна долу бер, ткъа гӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь ешар а, язъяр а хьалха а ду-кх, язъяр вай элпаш царна девзача, иза схьа хала хӀума ца хуьлу царна. ТӀаьхьа вайн тӀе а луш дерг Ламро ТВ бохуш цхьа телевидени ю вайнехан. Цу тӀехь нохчийн маттахь мультикаш хуьлуш ю. И нохчийн мотт, и мультикаш бераш ладугӀучу хенахь, кегийна бераш къаьстина ду шуна вай уьш дуьйцуш дерш, уггар и мотт хьалаоьцуш болу. Царна евзаш мультикаш хуьлуш, я оьрсийн маттахь уьш хьаьжча, шайша Ӏаш долу пачхьалкхе оцу маттахь хьаьжча мультикаш хуьлуш, гочдина нохчийн маттахь. Сан новкъа дуьйцуш, йогӀу хьовса йиш хир яра те вай церан бохуш, иштта хеттарш деш а уьш. ХӀинца тӀаккха хӀокху Зулайс бина болу болх, Зелан стагана беш болу болх, Ламро ТВ, цара шайн беш болу болх, Сальсабил шега лацарш лоруш долу дакъа, и вай жим-жим кхуьуш, и зӀаьнарш ю уьш вай билгал йолуш, оцу вай маттана гонах вай гатдеш долу са. Вай шадерг цхьаьна а тухуш кхиа а деш, вай хьалакхиадахь, цунах доккха хӀума а хила, кху Европехь да мукъа вай маттана кхин сагатдан ца дезаш, и шарбелла дӀабахаре сатуьйсу вай, амма вай ма лойна паргӀатдевлла ахьа, тӀаьхьало вай метта цхьамма хьан а вена дӀанисъян гӀерташ къахьоьгур дац, хӀунда аьлча вай мотт вай бу, вай лар ца бича, вай метта и цхьаммо кхечо ларбийр бац. Цундела Дала и вайга кхачийтина долу аманат, и вай мотт ларбан, и кхиа а беш, и баца а боцуш, кху вай аренца дӀахьош йолу хен чу кадолуьйтийла вай, Дала аьтто бойла вай, Дала цу тӀехь тӀаьхье беркате йойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.